Ou te manatua le 1996, tapena ai le sa o le afioga i le matua ia Tofaeono Anufe Saina, aua le tofi o le itumalo. Tau i manu ona o lau faaaloalo i le tatou itumalo. Peitai, sa tia lona vaa. Na o le 3 lava masina na saofai ai le afioga i le matua ia Tofaeono, ona o tulaga tau faamasinoga. Ae le mafai ona galo ia taimi i le agaga mafatia, aisea? Ua fai le matua o le itumalo. Peitai, o i ina na mafua ai ona valaaulia e le tatou itumalo, tuu ana sii lea. Ua 25 tausaga i le taimi lenei, talu le tautua a Tuuu i le tatou itumalo. Ae le tau fai atu, Tuuu, ua outou malamalama i le tagata ma lona faasinomaga, tagata ma lona aiga, o le tagata foi ma lona tamaliiaga. La la outou galuega ma la outou faaaloalo ma la outou faatupu, o lea lava tou te faaaloalo ia Tuuu. Ona o le a? Ona o lana tautua i le tatou itumalo. Ae aua ne i galo, afai e malu i fafo, e malu foi i fale e gasolo mai i le tatou itumalo. Aisea? O paolo sililagi tatou te malu ai. Ma o paolo foi ua atoa le latou tautua agai i le itumalo. Ua le sili ifo foi upu ma tala, leaga o lea ou te iloa upu la e fai i le taimi lenei. O upu a i latou latou te le faataua le afu maligi ma le afu toto. E lua aiga o le tagata, o lona aiga ma le aiga o lana fanau. E le i lava ea lea? E le i lava ea le tatou itumalo? Na ua outou silasila, e le i soona filifili Tuuu e tuu le HRPP ae foi mai nei. Mea a le Atua, e i ai le taimi e lukaluka ai lona ataifale i le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. Lea ua tupu. O taimi louloua ma taimi faigata, o i ina te iloa ai le tautai o le vasa. Pe sa tu ai Tuuu ina ua tupu le faalavelave o le pati. E le i alu le mea e maua ai ona tofi ma ana ai ma ana faamanuiaga. Na tutu i tafatafa o le aiga o le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. I le taeao lenei. Aveese tofiga, fao taavale, aveese faamanuiaga. La le mea ua fai ai faapea le tofi o aiga e lua ma Sa Asomua ma le Faletolu. Na tatou fai upu i le auala, afai e fai ni la susuiga, la mea le toe foi mai Mulivai. A la mea ua faatata ai faapea le ala, faaiuga le migao. Faamalulu atu, o le ala lea o lou papai atu, tatou itumalo, o ananafi, tatou te le toe fia manatua. Ae aumaia le taeao fou lenei, lea ua matou toe omai. Tuuu lea ua matou toe savavali mai. A i ai ni outou alofa, e iloa po o lona taimi mulimuli lenei i le tatou itumalo. Tatou te le iloa le pule ola a le Atua. Ae se i faatini, se i faatini le savaliga. Tautua foi a Tuuu ua iloga i le Palemene. O se isi sui fou e toe sau, tatou te toe amata mai lalo i le sitepu muamua. 25 tausaga lau savaliga Siumu, lea ua tatou i luga i i. A fai foi tofiga, ou te le fai atu. Ae a toe fai loa nisi suiga, ia ona outou iloa loa lea, tatou toe foi mai tatou amata mai lalo. 25 o lau tofa faatupu ma lau tofa faatamalii. Ae pule le Atua, leaga foi e le faia mo matou tofi nei. A oo mai lava le taimi ua uma lou taimi, uma, e oo foi ia te au. O au upu lava ia ou te fai i lou itumalo, o lea ou te tapena i le taimi lenei. E i ai le tagata e mulimuli mai ia te au. A oo loa i le taimi lena, pasi le polo. Leaga e i ai tagata e sili atu ia tatou. O ai? O tatou fanau. There's always a better man. Ae tatau ona tatou fuafua ma tapena mo le isi tagata ia sau, o la e maualuga le tulaga o le tatou itumalo. Na i ina le tofa o le tatou itumalo, na i ina le faautautaga oo, ma le mea ua uma ona tatou o asa aua le sailiga malo mo le tatou atunuu. O le mea moni, o le tofa na ala ai ona oo mai le tupu o Salesa i inei, ona o le vaai i le matua o Tuuu i totonu o le faigamalo. Atoa ai ma le lalago atanoa ma matou uma o tama fanau a Siumu, ia fai se mea i lalo o le talafaasolopito. Fea na osi, na, fea na tofa ai le tupu o Salesa, na tofa i Mulivai. Sa outou tali i tali faatupu uma, lana mea taumafa ma lana mea tausami. E le mafai e tupe na faatau faaaloaloga na. Ae na ave a tau a le Niu Sila. E ui ai ina tau faalavelave soo le Malo i tatou mea na tapena, e le afaina ua tau. E le mafai ona galo le tatou ava na fai. Aua ne i galo le to timuga ae tulai tu. Ava uma a Samoa e sui le tanoa ma le vai, a o le ava a le tatou aso na to mai sui mai le lagi. Aua ne i galo, leaga e i ai Lamutu ma lau tilotilo vaavaai na sui le ava i timuga. E le mafai, aumai lou shake. Aumai se faguvai. Tatou itumalo o saafiafiga, aisea? Leaga e mamafa foi lou toto siumu, ou te fia siumu foi au ia. Tatou vai tou te silafia lelei. Faafia na o atu le tatou aiga e fai matai. Ua ou le iloa po o fea le aiga o le a ou alu ou te matai i le tele o le mau aiga e tausi. Lea ua aumai tamaiti, lea ua aumai tiumalu ma pulou tele omai. O i tua e tafu le afi. Lea na tau faalaulau atu nei le latou tai $100 lea na ave i faafeagaiga. Ia o latou iloa le faasinomaga o le tagata ma lona aiga. Ia o latou iloa vaavaai ma tilotilo. A o le mea sili na faataua ia te au i le aso lenei, le tatou itumalo, o le ala lea o lou fai atu. O lea ua toe afio mai le Vaega Faaupufai. Sa matou omai muamua, ua na o au o le Sui Taitai, o au o le Taitaifono. O le taimi lenei, lea ua ou tu atu i i Siumu, o lea ua ou taitaia le faigamalo. Ia outou alofagia le taimi ua ou tulai e taitai le aiga. Tautuana atu lea. E le aoga ona ou taitai ae le tutu Siumu i ou talane. Lau talosaga lena i le tatou nuu. Faiva o ai e malo, faiva o ai e faalolo, e le mafai ona galo, leaga e mamafa lava le toto o le vai. Faafetai i le Atua. Taumafaiga na tatou taumafai i le 2021. O le a le tatou tala? Aumai le tamaoaiga e atinae ai le tatou itumalo. Lea na tatou amata ai. O le ala lea o lou nanau ia Tuuu, foi mai, foi mai i i le faatuatua, leaga o le faatuatua e ona le poloketi, e le se poloketi a le HRPP. Ae nofonofo umi ai i ina na o upu leaga lava na e musumusu foi i lou taliga e faaleaga le poloketi. Foi mai i i e te sau e te lagona o lau meatotino le mea lea. Lea ua outou silasila, tatou itumalo, molimau outou. Afai ua taunuu ma le manuia se vaega, viia le Alii. Afai e le i uma, onosai. Afai e le i faia, e le uma le faiaso o le Alii ai le taeao lenei. A o le faamoemoe, ia e tu i le mata o le vai. Aua foi o i ina e te asu mai le vai manino ma le vai mama e faataumafa ai le itumalo. Tatou poloketi, viia le Atua. Te iloa e na sa lelei faasoa. Ia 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 nai tou mumu na oo atu ia te au. O fai foi lea ia tu, Faatu, e malamalama lelei e tele lou pito Siumu e leai se isi e le sau ia te au. Fai faalelei ma si au komiti le tatou mataupu. Tatou itumalo, onosai o lea la fai le faaopoopoga o le tatou tupe miliona. Lea la tatou sii mai le miliona i le 2 miliona i le tausaga. Fai uma ai laia o tatou atinae lea e le i uma. Fai tua auala galue, fai tua auala laupapa, fai uma mea uma e le i faia. Leaga foi o aso ia e ita atu i la epa ia Tuuu, ia na le faia ai lava se tou galuega. Taimi lenei, lea ua aumai, lea ua aumai le 3 miliona, na o le 3 miliona, sao au Tuuu. 3 miliona, e le i uma mai le tatou 2 miliona, 1.8. Aisea? Ua faamuta le faigamalo, ae onosai. A faamanuia le Atua i le tatou faigamalo, tatou atu loa i totonu, aumai le 2 miliona i le tausaga mo sui. Ia, ona outou o ifo loa lea e posiposi lelei i le mea e tatau ona i ai. Ou te tatalo atu, lau Afioga i le sui usufono ma lau Komiti, a i ai nisi na faaletonu o lau Komiti, sui. A i ai e na matuai faamaoni, toe faaopoopo totogi. A ia i ai ma le nofoaga o faafeagaiga, ia i ai foi tulatoa o le itumalo, ia i ai ma sui tina. Aua ne i galo ia oe o le tatou faiga faavae na i ai ma le sui o tina. Aua e pisa pisa lava tama, a leai tina e le maufolafola alofa. Ona alo lea, sagai ae laia o ai o le tai. Tatou itumalo, tatou aeae sia manu ua ulu le tatou augatupulaga. E ua outou vaai o mea sa le opo ma le tau faasoa, 2 miliona. 5 tausaga o le nofoaiga, tai 2 miliona le tausaga, 10 miliona mo Siumu. Na tou te silafia, upu ia lea e fai atu i le taimi lenei. Na ala ona le atoa le tatou 5 miliona na ou folafola atu foi, ia o le le malolo Tuilaepa e faaleaga au ma le mea lea na tupu i le matou va. Tosina i ai manatu, la ua outou vaai atu i le taimi lea, la ua matua faaipoipo lelei. Ae taufai faasasaga mai ia te au. Ma le upu la e fai, e omai loa e tauave le Malo, cancel ma mea na faia i le FAST. Leai se miliona, leai ni fono faavae. Keep uma le atinaega o le atunuu lea sa tatou fuafua e fai. Na i ai se taimi muamua Siumu na maua ai sau, na i ai se taimi na maua ai sau moavao, po o sau iliafi, po o sau papagoka, papuaea, papua. Na i ai se taimi. Tali outou. Na i ai se taimi na totogi ai pili o tamaiti i le University. O le tali, e leai. Ia lea ua fai mai nei o le taimi e toe o ai i totonu, talepe uma i lalo fono faavae ma le toe faia se mea. Mo le mafaufauga o le tagata ua le talia lona faiaina, faiaina popo. Ona sau ai laia e liliu le finagalo o le atunuu. Uma ona tatou tapena. Faafefea ona atinae Samoa mo le isi 100 tausaga? Lea ua 63 tatou tausaga. La le tatou vaai Siumu i le mea tou te finagalo e oo i ai Siumu i le isi 100 tausaga. O a foliga o Siumu tou te mananao ai? Tatou o ai pea i le tatou auala le faata lea. Tatou o ai pea i le tatou auala lea na omai le aualii lea e fai lea e le uma e tau i ai i Apia. Tatou o ai pea i le mea lea o le le faataga o auala galue ma mea ma tou paipa le faaletonu. O le tali e leai. E ua feliuai uma gaoioiga o le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. Aumai le sao o le Malo. O le a le sao o le Malo? 10 miliona mo le 5 tausaga. Omai loa laia e fai tonu, o ai e faia le tonu? Tatou nuu, saofafai ai, tulou, mai le aufaitofa, mai le aupoto salalau, mai le aufaafeagaiga, mai tina, fai faatasi le tonu. O le a le mea e tatau ona fai? O le a uma ona outou uluulu taitasi i lalo le tatou faleaoga lea. 5 miliona. Aisea? Leai ni polokalame maintenance ma ni polokalame e faalelei ai mea tatau. A o le faleaoga le la, na fai i le taimi a o ou avea au ma Fofoga Fetalai. Na ou alu ai ou taamilo ia Samoa atoa ma lau Komiti e tapuni uma faleaoga e leaga i Samoa atoa. Ou tau mai, matua faaletonu o le tatou faleaoga. Si umi faamalulu atu na ou faia le tonu e tapuni ina ia maua le tou faleaoga fou. Tasi la i tai Manono, tasi la i Palauli Falefa, tasi la i o i Falevao. O le agaga lena ma le faamoemoe. I le taimi lenei, e le toe faatali le atinaeina o Siumu i le Malo.